Tá sí rá nach bhfuil éon gá le gaochláiste neamhspleách de chúnta an chláir agus is tólam go bhfuil dul amúirthe. Beidir go ceapam go bhfuil gach seans go méid sí rá gan 10 bliain nó 5 bliain go raibh dul amúirthe mar atá an tara hAinife an díreach treis rá faoin motún amachchas amach a duine nuair a eisiad circaláin da de cehar 2007 chur coscar an tumadachas na blianta sír. Tógann sé tamil arí beidir an ís atá gine a hiiscint agus an ís atá ag muintear an chlár. In néidir go fethe sé de bhol comisiún na Gaeltachta go meid gáíor bhunscail lán réilge neamhspleách de chúnta an chláir. So a níhí an Tara McEntee an chiad ara I dachas atá treis dúil tú den íirita sin. Go dain féin nuair a bhí sí sinnig tasnú mar garsún óg scoil ag dolisteach around na íán I dús na nachadí hí íirita sa stíigi chúnta an chlár le haid gaochláiste neamhspleách. So téan an scéal chomh an sír agus mar a dearm sír go dtí néidig fethe sé féinnig. So ní henúntas go bhfuil sé seo ráte ag an ara. Tá íiritas á bheas ag an Rhein le 5 bliana. Rinne an bord de dachas agus I lúna atá mar fátrún an éanad ratha atá gin I gúnta an chlár. Rinne siad san íiritas neamhspleachas. Agus tá míl agus a hiile muile leis an bhreagra an íiritas sin. So tá míad I súl go méid freagra níos dara faoi nuair a bheith an policy don na dachas lán réilge á bhail siú agus go méid planana nó mapi bóthir an sin le haig éanad agus forbert éanad in an gaochláistí neamhspleacha agus gaochláist an chlár tásúla gom chun tosaigh. Sin tharbheith simúil mar ragra mar sin gná ragra go méid go bhfuil rudaí bunathe an déanra agus an bhás déanra. Seachas rudaí a bheith bunathe rá na dismóthóirí agus an rud is ansa le tuismóthóirí. I ngach pís a taide atá dianta le 3 nó 10 bliana nuas le rítar go ránóg idir 25 agus 50 fáingi de BC taide áirithe an ghaelscoilíocht dá me gaelscoil neamhspleách a cóngrach dóibh. Mar sin ag bunú rudaí igúirí a bhaineann leis an déanra go generálta, níl sé sin in chuimseacht, ní churn sé sin ráha fáil de hismóthóirí, mar ag an status quo godó más amhlaigh atá. De bhí sé simúil in san písa sin chomá go raibh sí rá go raibh fás áirithe le teachta iarmhain scoilíocht an inis, agus saolín nach fás an scoileanna catlachacha dara le bhéal aimíonn tríbhéarla atá gceist, mar tá rá lán réilge de dhéarann agus gaochláiste neamhspleách de dhéarann. Ní hamháin sin, ach de bíú den Rhein a dachas labhairt le Rhein na Gaeltachta. Mar go dain féin, nuair a bhí Joe McHugh ina ara an sin, cadíoch líonra na hínse, tháinig Jack Chambers go hinis le stádas líonra na hínse a bhrunna bhaile na hínse, déireach daoine áirithe, beidir ceannas na bailte is gaelí in éireann a bhuaigh dúis glór na gael ceir a bhauta nach bhfuil díonta géan bhaile eile hana féin, ach tá stádas mar líonra gaeilge agin. Agus ceannas na mór cheistena agus na mór bheartais atá le cólíonna chun an stádas líonra sin a bhaint amach ná iarmhain scoilíocht lán gaeilge neamhspleách a bheith ní hamháin ag baile na hínse ach ag cúnta an chlár ilig. Mar sin, níl an dá Rhein ag tacla na chéile an gceist seo. Tá sé siléir go bhfuil plan de líonra na hínse féife ag Rhein na Gaeltachta ina bhfuil iarmhain scoilíocht neamhspleách lán gaeilge lárnach sa bhean sin, seolta ag an ara Chambers Rhein blianta ó hen le líon Covid, agus an tara I dachas sin is ag rá nach bhfuil éon gá. Gabh mo leiscéal ach ní dólam go bhfuil an ceart ag ara I dachas a rá nach bhfuil éon gá ag muintear an chláir. Tá gá I gúnta ina mí don na dachas lán réilge dara le bhéal gaochláiste neamhspleách chomá. Tásúla go mbíonn rithean rásló. Tá gá I muo, tá gá in bleac cliadó ceir sé hocht, tá riochta na sin áit eile, ach tá cúnta an chláir ag feitheamh seo feag na mblianta fada. Cad é an agla atá an Rhein, ligant an éanad ratha
bláthú agus forbert isteach ina ngéadchláiste neamhspleách faoin bátrún ratha. Ní léon costas capital ag buint leis ag an buinte seo. Ní le díanamh ach iver rolla a bhrunna agus neamhspleachas agus príomid é cheappa agus ligant an scoil furan a cheappa agus ligant dóibh feimú agus an campus reinte tá cofaí láthair a úsáid. Tá dóchas áirithe gom tuis go raibh cuairtó ifigigh na rinne le díanaí go hinis ag fichant ar an campus. Tá dóchas áirithe gom go méid dascéal le cúnamh dé nuair a bheith an policy nó den na dachas lán réige las mod an Gaeltacht á bhail siú. De bheith sé sin tacht le rátas an rialtas le na Gaeilge, curfaoin bara a churfaoin méid scalíochtaigh an dara le bhéal, agus go dain féin ins na comhaontaithe rialtas atá gin le right blianta taú leis an iarmhain scalíocht lán Gaeilge. Seo rud gur féidir leis an rainn dhéanamh agus tásúla gom gur freagra atramhach a bhí i bhreagra an ara agus go méid dascéal agin tásúla gom nuair a bheith an policy á bhail siú. Tá trí chúnta é díag fós gan iarmhain scoil na lán Gaeilge neamhspleacha agus tásúla gom go méid clárama agus mappa bóthar ann chun freastal ar an néal a bheith tá na cúnta sin.